Eendoont, wat Stangen, Drops oder Snicken, vundaag dröfft wi düchtig tolangen. De 12. April is de Dag vun de Lakritz. Lakritz warrt ut Söötholtplant wunnen. Eerst in't 17. Johrhunnert hebbt se in Holland ut Lakritz ok Snoopkraam maakt. Seefohrers hebbt de Sötigkeiten denn mit jemehr Scheep na anner europääsche Länner henbröcht. Dorbi hebbt al de olen Ägypters Lakritz as Heelmiddel bruukt. In't Graff vun König Tut hebbt se Masse Lakritz funnen. Un ok Alexander de Grote, Julius Caesar un Napoleon Bonaparte hebbt Lakritz för jemehr Sundheit to sik nahmen. Lakritz is goot bi Entzündung un helpt bi Hoosten. Bi chroonische Hepatitis kann Lakritz de Leverweerten daalsetten un stärkt de Afwehrkräften. Liekers schüllt wi dat Tüügs man beter in Maten geneten. Minschen mit Bloothoochdruck laat beter de Finger vun Lakritz. Un ok wenn ji swanger sünd, eet ji dat Tüügs beter nich. Dat is nich goot för't Embryo. Op de anner Kant höllt de Lakritz ok dat Öllerwarrn vun den Bregen en beten op. Lakritz fördert den Speeldrief un de Kreativität. Un nu kiek jümmer op mien Pendel. Förwiss wullt du noch mehr verrückte Fierdaag sehn. Denn abonneer nu mien Kanaal.